Tüm kervanı soymuş idiler. Tüh. Validesinin Abdülkadir'in hırkasına diktiği altın kesesini de bulmuşlardır elbet. Bulamadılar. Oh, şükürler olsun. Kurtardı demek. Gitti altınlar, gitti. Bulamadılar demiştin altın kesesini. Ne istersin? İçinde 40 altın var. Ne diye verdin bunu ha? Hem de kendi elinde. Söylemeseydin bilmezdik. Yola çıkarken hiçbir şartta yalan söylemeyeceğime dair valideme bir söz verdim.